Kosz opowieści. Akt pierwszy. W głębi lasu, w małej chatce, paliło się światło. Z komina unosił się dym. To żółw zabierał się do przygotowywania obiadu. Zapach dymu dochodzący z chatki zaczął przywabiać zmarznięte zwierzęta. Szukali schronienia, bo burza śnieżna zastała ich w lesie. Dzień dobry, mogę u ciebie przeczekać śnieżnicę. Bardzo mnie znalazło użyć. Słyszałam, że gotujesz zup, uwielbiam zupy. Przyniosłam pyszną sałatę. Witaj, żółwiu! Czy mogę się troszkę zagrzać u ciebie? Strasznie zmarzły mi łapki. Słyszałam, że robisz pyszną zupę. Uwielbiam zupy. Proszę, przyniosłam pyszną kalarepkę. Witaj, żółwiu. Czy mogę u ciebie przeczekać śnieżycę? Strasznie mi zmarzł pyszczek. Dym z twojego komina widać w całym lesie. Pewnie coś smacznego gotujesz. Przyniosłem ci kilka jabłuszek. Puk, żółwiku. Mogę się u ciebie zagrać? Bardzo mi zmarzły wąsiki i ogonek. Proszę, przyniosłem ci serce. Zjadam owerki. Zjadam owerki. Patrz, dziś zjadam owerki, bo tu taki zapach, takiej smacznej zupy. I to ty coś gotujesz? A, zupę, ty. Zjadam owerki. Może się przydadzą do zupy? Wydadzą się na pewno, ja złupię ich kilka. Puk, puk, puk. Witaj, żółwiku. Mogę się u ciebie ogrzać? Bardzo mnie zmarzły łapki i nosek. Słyszałem, że robię zupę jarzynową. Uwielbiam zupy. Proszę, mam ogórka. Puk, puk. Cześć, żółwiku. Jak tu ciepło u ciebie? Strasznie zmarzł mi brzuszek. Słyszałam, że robisz zupę. A ja uwielbiam zupy. Przyniosłam troszkę miodu. Puk, puk. Cześć, żółwiku. Jak tu ciepło? Strasznie zmarzłam. A dym z twojego komina widać w całym lesie. Pewnie gotujesz coś wyjątkowego. Przyniosłem ci marchewkę. Puk, puk. Żółwiku, mogę się u ciebie ogrzać, bo zmarzły mi ręce. Słyszałam, że robisz zupę. Przyniosłam ziemniaka. Nie ma smacznej zupy bez ziemniaka. Puk, puk, puk. Cześć, żółwiku. Słyszałem, że gotujesz pyszną zupę. Czy mogę się u ciebie ogrzać? Proszę, przyniosłem kapustę i trochę soli do smaku. Puk, puk. Witaj, żółwiu. Czy mogę przeczekać tu zimę u ciebie? Strasznie mi zmarzł ogon. Dym z twojego komina widać w całym lesie. Pewnie coś gotujesz. Przyniosłem pietruszkę. Może się przyda. Cześć, żółwiu. Słyszałam, że gotujesz zupę. Przyniosłem pomidora. Witajcie, przyjaciele. Miło was gościć w tak zimowy dzień, gdy śnieżyca za oknem szaleje.
Ogrzejcie się przy ogniu, rozgoście się, a jak się ogrzejecie, pokroimy warzywka na zupę i ugotujemy pyszny obiad. Akt drugi. Jak już wszystkim zwierzątkom zrobiło się ciepło, wzięli się do roboty. Kroili, siekali, obierali, tarli produkty i wrzucali wszystko do garnka. A żółwik stał i mieszał, żeby się nic nie przypaliło. I pilnował ognia, żeby nie zgasł. Teraz musi trochę pobulgotać. Czekając na zupę, możemy się pobawić. Może poopowiadamy historię, potańczymy i pośpiewamy. Spacerowałam po moim ogródku. Zbierałam kalaretkę. Nagle usłyszałam dziwny szelest. Schowałam się w krzakach truskawek. Zauważyłam, że to wilk. Skierował się w stronę jakiegoś komina wystającego z drzew, z którego leciał dym. Kiedy zniknął, odważyłam się wyjść z ukrycia i podążyłam po jego śladach. Otworzył mi żółw, a ja dałam mu kalaretkę. Gdy wyjrzałam za okno, zobaczyłam, że śnieg pada. Ubrałam się ciepło, wyszłam na dwór i zawołałam swoich kolegów. Bawiliśmy się na śniegu, ulepiliśmy bałwana i zjeżdżaliśmy na sankach. No wiesz, żółwiku, wczoraj z Myszką ulepiliśmy bałwana z mojej ulubionej marchewki i z mojej ulubionej sałaty. Marchewka to było nocno, a włosy zrobione z sałaty. A jutro rano zobaczyłam bałwana, a tam nie było bałwana, tylko została sałata i marcheweczka. I przyszła do ciebie sałatka. Koniec. Miałam historię taką. Szedłam sobie przez las. Nie miałam nawet czasu gotować obiad, więc dlatego szłam do ciebie na piechotę, żółwiku. Wzięłam ogórka, bo miałam w kieszeni i poszłam do ciebie i tak do ciebie trafiłam. Byliśmy w ogrodzie z żółwikiem, gdy zobaczyliśmy śnieg. Wzięliśmy sanki żółwika i pozjeżdżaliśmy z górki. Potem urządziliśmy sobie bitwę na śnieżki i ulepiliśmy bałwany. Jak wróciliśmy do domu, zjedliśmy pyszną zupę i wspólnie się pobawiliśmy. Byliśmy sobie z żółwikiem na dworze i raz spotkaliśmy królika. Królik był tak zdziwiony tym, co zbiało na łące. Powiedzieliśmy, że to śnieg. Lepiliśmy bałwana, wyścigi na sankach. Zjeżdżaliśmy ze śnieżkami i robiliśmy aniołki na śniegu. Potem, kiedy już się zrobiło tak zimno, poszliśmy do domu.
Jedliśmy zupę, a ja powiedziałam, że przyniosła marchewkę. Obraliśmy ją, pokrywiliśmy, wzięliśmy i pomieszali. Wszyscy ze smakiem zjadli, a potem poczytaliśmy książki z żółwikiem. Wyobraźcie sobie, kochani, że na pewnej polance natknąłem się na wielką bryłę soli. Najwyraźniej w nocy jakiś leśnik powiesił lizawkę. Mogę pokazać, kto chce, gdzie jest ta lizawka. Wiecie, co mi się przydarzyło? Jak zwykle przechadzałam się tu po lesie, aż tu nagle słyszę pisk. Stanęłam i usłyszałam, że wydobywa się zaspy śnieżnej. Zaczęłam powoli kopać. Okazało się, że tam był malutki wróbelek. Ogrzałam go swoim ogonem, a gdy poczuł się lepiej, odsunął i podziękował. Fajnie jest pomagać! W Wierzuwiu latałam fruwałam sobie i widziałem ośnieżone drzewa i sople i spotkałam sarenkę i postanowiliśmy odwiedzić ciebie. Ostatnio byłem u wiewiórki i w drodze powrotnej spotkałem wilka, który chciał mnie pożreć. Uciekłem co sił w nogach, aż dotarłem do domu. Uciekłem w ostatniej chwili. Akt trzeci. Gdy skończyli, każdy się zamyślił nad tym, jak to w życiu różnie bywa. Nagle zapragnęli pośpiewać. W głębi lasu mała chatka, z jej komina dym. Światło w oknie dziś zaprasza gości blaskiem swym. Kiedy zimno zawierucha, nie ma jak przyjaciółka. Można usiąść przy kominku, można wspólnie ogrzać nos. Przyjaciółmi nie straszny mróz. Kiedy dym leci z komina, śpiewajmy ile tchu. W małej chatce w głębi lasu dzisiaj zwierząt tłum. Borsuk, jeleń, lis, wiewiórka nakrywają stół. Garku łyżką ziarna miesza, pyszną zupę podam nam. Bo gdy jesteś przyjaciółmi, to nie straszny żaden plan. Bo przyjaciółmi nie straszna zima, bo przyjaciółmi nie straszny mróz. Kiedy dym leci z komina, my ile tchu. Bo z przyjaciółmi jest straszna zima, bo z przyjaciółmi jest straszny mróz. Kiedy dym leci z komina, śpiewamy ile tchu. Można razem przysiąść w kominku, można razem ogrzać nos. Bo z przyjaciółmi nie straszna zima, bo z przyjaciółmi nie straszny mróz. Kiedy dym leci,
Akt czwarty. Od śpiewania przyszła im ochota na taniec. Tańczyli wokół stołu, koło komina, skoczyli do sieni. Radość i uśmiech zagościły na każdym pyszczku. Akt piąty. Teraz na pewno wszyscy się rozgrzali, ale też zmęczyli. A zupa nadal bulgotała. Żółwik pokręcił głową i wszyscy zrozumieli, że jeszcze nie jest gotowa. Zaczęli więc nową zabawę. Żonglowanie. Akt szósty. Zupa jest gotowa. Nakrywamy do stołu. Kochani goście, częstujcie się zupą. Fantastycznie smakuje ta zupa. Miam, miam. To najlepsza zupa na świecie. Miam, miam, ale pyszne. Ale dobre. A jak pięknie pachnie. Jaka to moja zupa! Ale pyszna! Miam, miam, pyszna zupa. Miam, miam, jaka pyszna zupa. Pyszna ta zupka. Pyszna. Mniam, mniam. Bardzo mi smakuje, dziękuję za gościnę i ogrzanie. Mniam, mniam, ale pyszne. Przyjaciele, ja tylko zagotowałam wodę, sekretny składnik to wy. Akt siódmy.
W głębi lasu, w małej chatce paliło się światło, a z komina unosił się dym. Na zewnątrz było ciemno i wciąż padał śnieg. W środku chatki panowała wspaniała atmosfera, a na stole stała najwspanialsza zupa na świecie. Pierwszą wziął, to była najpyszniejsza zupa, to lowiadę, ale muszę już iść. Pozdrawiam. Może spotkamy się niebawem, żółwiku. Pa! Pa, pa, żółwiku. Dziękuję za gościnę, żółwiku. Może się jutro spotkamy. Pa! Pa, pa, żółwiku. Zupa była pyszna i jutro też się pobawimy. Pa, pa, żółwiku, już muszę kicać. Dziękuję Ci, żółwiu, za gościnność i przyjdę do Ciebie jutro. Pa, żółwiu. Zapraszam jutro na herbatę i sanki. Pa! Bardzo dobra zupa, ale muszę iść do domu gotować obiad. Pa, żółwiku. Pa, pa, żółwiku. Jutro się spotkamy i porzucamy się śnieżkami. A teraz zdradzimy Wam przepis na najwspanialszą zupę na świecie. Składniki. Garść przyjaciół. Kosz opowieści. Pęczek uśmiechów. Kilka kropel muzyki. Iskra światła. Szczypta ciepła. Woda i warzywa. Sposób przygotowania. Zagotować wodę, posiekać składniki i wrzucić je do garnka. Gotować na wolnym ogniu, czule mieszając od czasu do czasu.